Сахасыра информационная берегиня курегот студияға Евгений Тойтанов лелебен. Бучаска. Көмел Мухайлөйнер үске итки участогынан ұстар. Искен ғырыны әрдеттен бұхарар еңеттен Босқачын чейлер 5 ең бастығы күнігердері ұхаттылар. Намнар лонқа ғығын ұтары күсті ақтик білемнен әлдер. Республика Агасулуха, Россия, Арктика зона Тагаркиде. Эрдеманна Аллаиха, Анабар, Булун, Аллара Халмауна, Усиана Лустара Кирехалдивтара. Он тондайду президент Ягнан, Биспихеке Эби, Абы, Юхе Халма, Юхе Джанг, Эджиген, Мома, Элен, Орто Халма Уна, Эбембутантай Лустара Кирехалдивтара. Ирдархана Сен Николаев, билете обитне, Нерсиларга Республика, Турорсу Бутюлете, Ситихелинне, Белигин Манна, Арктика Нестайнери программа Лара Юлядир Кахтанал. Тустах Бухары Артиканы өсті түрген темпенен сайынар арбытыгар кыл берерігер әрелләк пенген Айсен Николаев әтті. Көмел Мухайлөйіне рүске 2 участогынан ұстар. Ленскай онына өліхме районаргар. Білінге тұрғынан нехленелек пунларға күттал суға бат. Ленскайға өріс мұхын алын кірбейті мүрие бүхелеген аттыгар 10-тон үйе кірбейті Ленскай қоратыттан 15 километр тейтчі бары білдер. 10-тон өліхме ұлығығар мұс алын кірбейті қоранехелеген аттыгар бары. Кутталлах тахымга тибетте у Антон Покровской, Джокуской, Кангалас участогар көмел муха сабағылағын бұғытнан ғымайын 15-16 күндергер ұстара күйтілдер. Антон алдан өріске мусе мей күч астығынан ұстар, алдан онына ұсмая райондаргар. У Кутталлах тахымга тибетте сабағылағын бұғытнан ғымайын 15-17 күндергер өріс жебедеке хая участогар әстеға. Амма рүске мұс алын кірбейті таты лұғын чымын айы бүхелегіттен 4 километр аллара бар. Манна ұтағыма тұғынчы тоғын ағыз сантиметр кәтіңдесті. Бұқұтталлақ кірбейттен 2 метрінден намығақ. Онтон мұс үйе кірбейті амма лұғын болығыр негелігір бәледінер. Күп негелегіттен 17 километр тейтчі алдан өрі сучастығар дәл бетептер әуліне ұйтар суға бөлі үләләді. Бұлырын манна қары тақсы бұта, әйті түмігер ұқұтталлақ кербейіні ағыра бар бұта негелег қалаңы олқанлық әмсәғіл әбіті. Онан білігін дәл бетептері бұлан бұғытынан барар уапсайынан бұйыл 4-10-тан тақсы сірге тұстақ үлі ұйтылыға. Метр хүйбеттен балтыра метр келді. Онан тұн бағы қарғы бұлғын әптен хабағылағынар бағылар. Көп бөхелігіттен 5-7 километр алыра тұра сүрге 1 тоннанын дәлбетет түрігітті. Улахан мұз қонуыта, онын мен бұлғын ұлды күбылдан тұра рәбет. Бұл бертілі өтінен көтәхеден көтен көрігі бітігер улахан мұз болтықтан қайдан тан бүгін ұстап болуқ тәхтен олақ әріне біт. Бүкіндерге тан бар білер бүкілді қалыма өріс баға маңғыдан олағығар әсті біте. Бәйтін хұруғыттан 2-3 күн әрділән ер, оның болағаны бұл күндерге. Бұл 2-3 күннен кені зыранкі бөлі әкәлі әқтәк, білген оны тұғы тағыма олыс намыға ғоқ құдықты өсі-өс бейоған хантымынатта таққандырынты бейі білі 5 метр бейоғанға бұл зыранкі авиапорта паласатын ұлы атшы. Оныттан бұл тұтылда тұрар ұл сәрінікан ғаға балайма олақан ұлы бұраға тұрар, қалама ғаға ұлы бәйет ола ұйыппақы тұрар. Бүлі үріс мұхасын тар онына нүрбалы ұстарғар ұстар. Алың кірбей нүрба қуаратыттан 7 километр аллара бар. Онтан үйе кірбейте сұнтар ұлығын кересті ағар. Ұтағыма 606 сантиметр, Кутталлақ тағыманна тұғынча 110 сантиметр кәтіңгер. Бүкіндерге үйе бүлі ұчастығар өріс қамсыра күйтілдер. Бұл рүңі қарқартығына қатланар бүлі өріс сатар ұйдығар мұз қарыта тақса тұрар ден ехінерелдер. Манан себәстен ұлу сүрдінен ұқсаллақ бұғығымайгыға білен болуыны білдерділер. Соғытчы ұлыққан қарғытық сәртібәлтәтігер бүрігі онына марқаға алтай негеленелек бұн балығаниеттен контролуылар. Ол күрдің нүрба қорат самай намығақ серігер нүрбинка үрегірдігер водников ұлыста болар. Манна алтай жеттен жону бұстақ кәмінгелордорға анамыт бұн бәлем тұрар. Күн бүгін аға яғығал бейтін бағатынан көспет. Бұл үріне мен нұғыроза ұлыға дейді қаран. Мандық же әте ерішніков бұтығын эвакуациялығы дейді. Бұл үріне үрівің ағыс метр 15 сантиметр кәтейі дейді. Бұл пока бұл ағыс 32 кәтейін тұрар. Ата критическай ерішніков микрорайонға ағыс метр 9 сантиметр.
Амма нехилегер саас күйін ақсына ластар ууға баралар ууларынан тоғылан ғығылар обордарға жейлергер кейлер. Ол күрдік амма нехилеген 5 алағағар отутча жие 5 социальная биек 200-тен тақса кейелурар. Манеға тұста мерелер иланынар күн бүгін анал біргәді ууға шайдағынғар өлелер. Амма нехилеген ластарғар сылата олық суер болан алықта оқтыр үгісерей көрсілілер. Ғылар бордырғар жиелерігер у кейрен қаса сайы оны қачайдан түбігірелер. Маннық бұлығыне сайының күйінін күсті ақардақтар кәнелеріттен әме қатыланар. Наға әрейді мүппіт. Ол борғы тіхе қотанынақ бұт, қағастывалақ бұт, жебі тіхегер барда олық үй болан көл күрдіп болар еді бүт. Бар кылгыны туратыгы лохтоо жалта казда сылын үлөлөр. Саас ирери сагаланна да канабаларга пардаан үлөтүнүктөн сагалыллар. Онтон же көөллөртөн ууну качайдан бырактыралар. Быйыл кар арыйды чарас болон ууда агыяк курдук. Урбанист Александр Савин салаячылык бригада билигин икки саластарыгар үлөлий сылжаллар. Улар кара быйыл агыяк чарас болон уна аспыт унос болон Толеран, куран, утан карен, котит, лапа котит, тежа канада. Апреле, он утан, пардана галамута. Он ол, погода вот, тымны игим болан, ухан кенген бо. Мане, аятак бутна, ола ветер бо. Гамыйын, он бейінде кейм дәрір бола. Нехилек жалдыта бу кылганы туратыга салгы үлөлөр саналах. Ол курдук ууну кемегер качайды сылжар иннеттен алыктак станциялары турурар багалах. Постоянно турар станциялары турар арыгына бут. Мунуттан аны алыктактар көрөндөр бейлере колбу жер эпетнесте кыйны турурнур көрөдөр кейил болуннады. Чоңона бул ана бу атын улустар гөнник баалар. Баран көрөдүпүт. Аны ол курдук эми мени кел үлөлөргө тарыгына бут. Эти курдук нехилекке ууну бырактыр үлөлөрү бу күндөргө түмүктенере булааннанар. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телебиниете, Амма. Онтон кин куратсаңа ууну качайдыр ырастыр станцияда ан бастыкытын сааскы калаанынан тургутууну агыга. Тустак үлөхеттер этелдеринен нехилениага тирдилер ир уу ааспыт сылларыкыттатыгнатака билле тупсубут. Ватаканал лабораториятын үлөхеттере үлөөнөрүстөн уу анализин кас 2 час айылалар. Киртиге чинчелер нормага петирден этелдер. Белгитир боллакка 5 миллиард солкубай керин өйүпкө тутулубут саңа ватазобор ааспыт эресылга үлөга кирбите. Бул биге саңа тутулубут водочистой станцияга келен турабыт. Быйыл бул бастакы павадагы агыктах оборудованиебыт. Олрен оттон эребил бар. Тоди дакка үрүспүтүгөр уубут качествода мөлтөөнөрөр бул бүтэхе иккини деле болла. Ол тукары бул бирер уубут ырас. Анан оттон бул станциябыт сөпкө үшөйдү билилире көчтөр. Он на том был бастаке испытание, он бардак на том беге, то был корот, он на хандаке, то кибдагута, бог полудень, мы тут ребил бар. Искен ғырыны әрдеттен бағарар босқочын чейлер бесейін бастығы күнігердері ұғатылар. Анқы поезден акцияға нехеленден тирестеяған білдерді. Бұ акцияны Айсен Николаев мұсыстар 13 күніттен ұғымайын 13 күнігердері білдер біде. Бірі ехігер аналығы чордон тұғынча кеге тұттар бұд. Мантан тұғынча керінгі поликлиникаларға дірінгетен чинчиге ұтылы бұд. Санатан әттеққа аналығы жекускай корат бары поликлиникатығыр ұлалар. Улыстар кейінне медбалығаларғар онна республикатағы онкологическай диспансерға тұттарықтарын сөп. Хорогор мостагы сыспай селлеге делетен кахайстыватын кенгетен багалакылар сударыстыба өйөблүн табгастактык туганан булааннарын улукка килерехтерин сөп. Бүгүнүттен жие келген бөдөң фирматын терини конкурсугар саяпкалары комуян сагалатылар. Манна чаута 2 сылтан итегахе суук сүйөһү аз туппут сылгы иппитыгылар кытталар. Урукка түгөр элер фермер гранылбыттар эмие кирсектерин сөп. Онтон кахайстыбаларын кеңетелергер 16 миллиону тие сумма берилер. Он мантан чордон бырхынын ыл бейті ғор оны тәңе сағалығыларғар үз кейінің номыны үліға ұлықтақтар. Білетер болыққа жекерген ғранға ден бұйыл 165 миллион тұрылында. Конкурсқа документары ғымайын сүрбәттетігер дере тұталар. Ол кәне алты қонығынан бастың бизнес проекттері сүймерден баран қайылақтары аттықтыра. Бұл ғранылың бағылақ қайыстыға
түрдің бұрығыны бәді қачытын ойын оқтақ. Ол егер бұл түрдің бұрығыны неғеттен бұл отын бұрығына банк кредит заемыны положитын ершене лақ болын әп. Оның қаяндығаны шөтігер оң бұрығыны бар бұл оқтақ. Маннаттан бұл қасты кемегі итлаған тұры бұл түрдің бұрығыны тұғы келдіріп, бәдің имуштуатығын сүйетін тұйын келдіріп, оның табылуат қаянда бұл тұға қачытына көлдерін әді. Условията. Он на тон хамай тох условиях нам было бы каяндага на ушвили мистин тарен надо. Он на хлай он выбран производство не бедин надо. Нам галон кахира уйтуллара уйттан ордукем халла. Ондан уле ордуке петне стяхкерчига саланна. Букундерге кин кураттан галон кахира интерьер белок нам нарыхка тухабелем нахтрин керде. Сихли биги улста корреспондент Мутнюргена Романова. Турорачыр режиссер Белого Казбиди үлені иңен тоңын учуаттан түйілгені керейе көрді ихітті. Иық паркатығыр тұту үлете мусустар 19 күніттен сағаламыда. Күн бүгін 10-тан тақсы бедерәтчек Сергех 10-на сонын тұтулары бұрайықтан үлелі хасылдыр. Күні жылы ақсы баққа объекттер бұлан бұхытынан сиде қоты тұралылар. Бастан тұрны бі канон объекттерінен контракт өсі Төсіпті республикаты беға түрден 5 миллион түйіс қатшы көрбіттері. Алтасқан проекті о дизайн студия, о уран, ғалан рестуны ұрағаларын тұтақ әжалдар. Манда табы бас 2 ұраға тұтылды оқтақ, бастық ұрағата тұтылдан бүтті. 2 бейін тұтақ әжалдар. Оны тәңгіптен кейде арқа оғылды әжар. Оныптан алтасқа дизайны мұнда күн көстер. Айла артықтары ден оғылдықтақ. Маны тенге тәрер бөлі культура үліхеттерін күтті көрісті. Стадионы әр режиссердар, хореографтар саңаларынан толылы. Маны ұғы қоңетін арияр қамсаныылар үнкүй біде олықтанна, сценарий сүрін барылы оңғылдан тылы өхе чачулар түйіме қасылдар. Сақа бірағынығын ағылдыдығар, сабылдыдығар балтаралы тұғынча кейгіттіған. Күз кәрі намсере толару арылын көстіуға дейін тәрияетшілер әттілер. Өрінден тоқтен. Кейі қанық бар ұлыс бәдін жонын көрін істеніне қабағарар. Олығын бұл маңына үксіте бәға кәрдігдер бар жонырттан әйі ендерігіне персонаждары көрі құт. Бұл ұғы қарылдыдығыр. Бәлемдені үлеті өсек үйірін тұпсарыға растағыңа тәрілтелер үгіз субботын үгі көңілін ұттылар. Оттан ұғық тұтудын үлеті 5 сыйын 15 күнігер олычу бүті өқтәғ. Нүрген Романова, Енігеді Кіршапкин, Сақатыл Денеті, Намылуға. Учаска сахалы тылынан тақсар соның мөтетін нек бігі берілер бітінің vk.defisonline.ru сайтқа керен көрігідін ұмнумаң әтенге болың көрсе қадері.